wpadła w tym lesie. Taki fajny pelcmantel widzę. To norki są fajne. To ojcze norki. Szukam mojego pieseczka, Suni mój, nie widzieliście? Taki pieseczek ładny. Zalotało kaś, ale... No panowie, no A jako rasa to była, No taki mieszaniec. Wielomieszaniec rasowy No, taki. taki rasowy. Nie No i widzieli po panowie? lesie pani z czym chodzi? No. Jeszcze go ktoś zastrzeli. Jak zastrzeli? No jak to z psem do lasu wychodzić? No przecież nie może, no najwyżej na uwięzi. No Jeszcze ale ktoś ona go... była na uwięzi, No tylko jak? uciekła. I pan chce ją zastrzelić. No wie pan to co? nie, raczej- Moją Sunię. Moją Sunię. No ale trzeba dać pozór w dziołcha, bo to nie ma co. A ja widzę, że oblecuno choby dama tako, pelcmantel, mycka, no to wszystko fajne. Szykownie wyglądasz dziołcha, szykownie. Normalnie. A to naturalne wszystko po prostu. Ale chyba panowie nie będą strzelać do piesków. Jak i to do nie sarenek. strzelać do No dzików? jak dla to wszystkich? strzelać? Jak nie strzelejcie? Jak nie strzelejcie? Łobędź, jak mi całe pole wyżerają. No i to one muszą coś jeść przecież. O, jest! No a Na co moim to polu. zimno jest? Tylko zwierzątek. Obejrzyj babu, jak moje pole wygląda. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć tutaj? Mojego pola! Mojego pola! To niech sobie pan te pole ogrodzi. Ja mam ogrodzić! Ja mam Jak to? ogrodzić Ja z własnych panu pieniędzy! ogrodzę. No chyba nie z moich, a z Ja czyich? do Z własnych. KRUS-u tyle pieniędzy oddaję! Jedne szkodniki w 45 weszły! 45 to pana jeszcze na świecie nie było! Ale A czy mi dziadek pan tutaj... walczył! A to co, że W tym lesie tymi widłami Co z walczył! tego, że walczył? Proszę Dawaj pana, mi pani. niech pan podpilnuje swojego... A idź A mi nie biedne zwierzątka tutaj! Niech się wodzą. Ona na siebie to była.